Uzak bir gelecekte, Mars gezegeninde küçük kırmızı robot Roro yaşıyordu. Görevi, Mars'ın kırmızı kumlarında gizli kristaller toplamaktı. Ama Roro'nun küçük bir sırrı vardı. Derin, karanlık mağaralardan çok korkuyordu. Bir gün, ana üstten gelen önemli bir sinyal, en nadir kristalin fısıltı mağarasında bulunduğunu bildirdi. Fısıltı mağarası, Roro'nun en çok korktuğu yerdi. Biliş, Roro'nun yanına geldi. "Unutma Roro," dedi nazikçe. "Gerçek cesaret korkmamak değil, korkuya rağmen ilerlemektir." Cesaretini toplayan Roro, Biliş ile birlikte fısıltı mağarasının karanlık girişine doğru yola çıktı. Kalbi hızla çarpıyordu. Mağaranın içinde garip sesler yankılanıyordu. Roro her gölgeden ürkerken, Biliş el feneriyle yolu aydınlatıyordu. Bir anda önlerinde parıldayan mor bir yaratık belirdi. Roro dondu kaldı, ancak yaratık sevecen bir fısıltıyla yaklaştı. Yaratık nadir kristali Roro'ya uzattı ve sanki "Sana yardım ediyorum," der gibiydi. Roro, korkusunun boşuna olduğunu anladı. Aslında fısıltı mağarası, içindeki sevecen canlı yüzünden fısıldıyordu. Roro, yaratığı okşadı, şimdi korkusu sevgiye dönüşmüştü. Roro ve Biliş, nadir kristalle birlikte ana üsse geri döndüler. Roro, artık sadece cesur değil, aynı zamanda sevgi dolu bir kahramandı. Fısıltı mağarası, Roro için korkunç bir yer olmaktan çıkmış, Mars'ın kalbinde sevginin ve cesaretin bir sembolü haline gelmişti. Elif ve Can, büyük babalarının eski çalışma odasında tozlu bir harita buldular. Harita, unutulmuş bir robot şehre işaret ediyordu. Kalpleri heyecanla çarpıyordu. Haritayı takip ederek ormanın derinliklerine daldılar. Ağaçların arasından parıldayan metalik bir ışık gördüler. Işığın kaynağına ulaştıklarında devasa, antik bir robot şehri keşfettiler. Şehir gökyüzüne uzanan parlak kulelerle doluydu. Şehrin girişinde küçük, sevimli bir robotla tanıştılar. Tiko. Tiko onlara gülümsedi ve şehri gezdirmeyi teklif etti. Tiko onları şehrin kalbine, devasa bir ana bilgisayar odasına götürdü. Burada tüm robotların enerji kaynağının azaldığını öğrendiler. Robotlar enerjilerini yenilemek için Yıldız Kristali adında nadir bir kristale ihtiyaç duyuyordu. Bu kristal şehrin en yüksek kulesinin tepesindeydi. Elif ve Can, Tiko'nun rehberliğinde kuleye tırmanmaya karar verdiler. Yolda eski robot koruyucularla karşılaştılar ama cesurca devam ettiler. Zirveye ulaştıklarında kristalin onu koruyan güçlü bir enerji kalkanı tarafından çevrili olduğunu gördüler. Birleşerek kalkanı etkisiz hale getirdiler. Kristali alıp ana bilgisayar odasına geri döndüler ve onu enerji çekirdeğine yerleştirdiler. Şehirdeki tüm robotlar yeniden canlandı. Elif ve Can cesaretleri sayesinde robot dostlarına yardım etmiş ve yeni bir dünyanın gizemini çözmüşlerdi. Unutulmaz bir maceraydı. Zoe, hayvanat bahçesinin eski unutulmuş bölümünde dolaşırken sarmaşıklarla örtülü, garip oymalı bir kapı fark etti. Kapının ardında hiç görmediği, pırıl pırıl parlayan bir orman ve gökyüzünde rengarenk kuşlar süzülüyordu. Profesör Bilgin'le tanıştı. O da bu kayıp krallığın sırrını yıllardır araştırıyordu. Profesör, hayvanların arasında eskiden bir liderlik anlaşmazlığı olduğunu ve bir Panther Lord'un sürgüne gönderildiğini anlattı. Zoe, Lord Gölge'yi bulup onu affetmek için krallığı kurtarması gerektiğini hissetti. Lord Gölge'yi krallığın en karanlık, en unutulmuş köşesinde hala öfkeli ve yalnız buldular. Zoe, Lord Gölge'ye geçmişteki hataların krallığı nasıl incittiğini ve affetmenin önemini anlattı. Lord Gölge, kalbindeki öfkeyi bıraktığında krallığın solan renkleri yeniden canlanmaya başladı. Tüm hayvanlar Lord Gölge ve Zoe'yi kucaklayarak krallığın barış ve uyumla yeniden birleştiğini kutladılar. Zoe, affetmenin sadece başkalarını değil, aynı zamanda kendini de iyileştirdiğini öğrenerek kalbinde yeni bir bilgelikle evine döndü.
Elara odasında pencereden dışarı bakarken gizemli ormanın derinliklerini düşündü. Fındık ise omzunda heyecanla duruyordu. Korkusuz Elara ve Fındık, sihirli ormanın parlayan giriş kapısına ulaştılar, kalpleri macerayla doluydu. Yolda sihirli ışıklarla dolu bir gölette karşılaştılar. Orada garip bir ses duydular ve Elara'nın cesareti test edildi. Ulu Baykuş, Elara ve Fındık'ın karşısına çıktı, yol gösteren sözleriyle onları cesaretlendirdi. Gizemli ağaçların arasında kaybolan hayvan dostlarını aramaya devam ettiler. Her adımda daha da cesurlaştılar. Aniden parlayan bir mağaranın önünde durdular. Mağaradan tanıdık sesler geliyordu. Hayvan dostları içeride miydi? İçeri girdiklerinde tüm kayıp hayvan dostlarını güvende buldular. Mağara ışıkla doluydu. Hayvanlar Elara'ya cesareti için teşekkür ettiler. Hep birlikte neşeyle ormanda koşuştular. Elara, Fındık ve diğer hayvanlar maceralarını kutlamak için neşeyle dans ettiler. Dostlukları daha da güçlenmişti. Elara ve Fındık ormandan ayrılırken her zaman kalbindeki cesareti hatırlayacaklarını biliyorlardı. Güneş doğarken yapraklı vadide tohumlar titreşti, bitkiler yapraklarını salladı. Lina toprağa eğildi, fesleğen kokusuyla bir papatya ona yolu işaret etti. Ayçiçeği ona güneşi takip etmeyi öğretti. Işığı ararsan büyürsün. Kaktüs sabrı fısıldadı. Az suyla da dayanabilirsin. Sarmaşıklar dostluğun gücünü gösterdi. Birlikte daha yükseğe tırmandılar. Nane, derin nefeslerin kalbi sakinleştirdiğini hatırlattı. Vadinin ortasında kurumuş küçük bir fidan keşfetti, ona yardım etmek istedi. Toprağı havalandırdı, su verdi ve fidanın etrafına yapraklardan çember yaptı. Şıp şıp, su toprağa karıştı, fidan yeşerdi, kuşlar cıvıldadı. Lina anladı ki bitkiler sadece büyümez, bakmayı, paylaşmayı ve sabrı da öğretir.